Yn ne Eryri mae 2 o gyrsiau golff links adnabyddus, yn ogystal â nifer o rai gwledig sydd oll wedi eu lleoli mewn amgylchedd distaw a bendigedig, y mynyddoedd, y bryniau ac arfordir gogoneddus Bae Ceredigion. Yn sefyll islaw Castell Harlech sydd o'r 11 ganrif ar 10, mae cwrs sy'n enwog yn genedlaethol a rhyngwladol, cwrs brenhinol St Davids, sy'n un o gyrsiau links o lefel pencampwriaeth yma yng Nghymru. Ei lawntydd gosgeiddig yn ymestyn allan am fôr Iwerddon, yn darparu ar gyfer y chwaraewyr mwyaf addawol gyda'r targedau yn dylla 3 i 5 par. Mae ardal Eryri, mynyddoedd a môr yn gartref i rai o'r gorau mewn cyrsiau golff, a llawer ohonynt o fewn y parc cenedlaethol, yn hafan berffaith i fwynhau gêm sy'n parhau i dyfu mewn poblogrwydd. Tua 8 milltir o bermo i fewn o'r arfordir mae clwb golff Dolgellau, cwrs cyffyrddus 9 twll gyda adnoddau penny gamp a chlybhaws newydd sbon. Pe bai gwreiddiau yr enw golff yn wir, gentlemen only, ladies forbidden, yna nid dyma'r sefyllfa mwyach. Mae'r gêm bellach yn cael ei fwynhau gan bawb. Mae'r amgylchfyd yn yr ardal yn arbennig o brydferth, ond hefyd yn gyfnewidiol, sy'n sialens ar liwt ei hun. Mae paratoi o flaen llaw felly yn gyngor werth ei ystyried. Mae Dolgellau hefyd yn meddu ar westau o radd flaena, gwesti neuadd Penmaen Uchaf o gasgliad y Welsh Rabbit, gwesti brenhinol y llong sy'n fusnas teuluol, a gwesti George y Trydydd ar lannau y fawddach i enwi dim ond ychydig. Mae canolfannau gwybodaeth i ymwelwyr yn Dolgella, Bermo a Bala hefyd yn cynnig cymorth i archebu lle aros ac ati pan yma yng nghysgod mynydd Cadair Idris. Ar ben deheuol Parc Cenedlaethol Eryri mae Aberdyfi, cwrs golff enwog sydd wedi denu rhai fel Ian Woosnam a ddefnyddiau y cwrs i wella a chynnal ei statws fel pencampwr byd. Gyda ei 19 twll ymysg tywynnu tywod Glannau'r Ddyfi, mae'r cyfleustera sydd ar gael yn amrywio o siop creiriau golffio i gyfleustera newid ac ymolchi, yn ogystal â lle bwyta uchel ei barch. Mae'r dewis o drafnidiaeth hefyd yn ddiddiwedd, gyda maes parcio mawr, llain glanio hofrennydd, gorsaf drena a fforthladd ar gael. Mae Aberdyfi yn bendant yn binigl y myd profiadau golff. Mae cyrsiau golff deheuol Eryri wedi denu ymwelwyr o bell ac agos, gyda adnoddau hefyd ar gael yn y Bala i'r Dwyrain, Ffestiniog i'r Gogledd a Pherbon yn y canol. Bydd cwrs yn bendant i ddiwallu eich anghenion o fod yn chwarae am y tro cyntaf i gynnig sialens newydd i'ch sgiliau presennol.